Nyob zoo tag nrho rau ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa uas hmov thiab tshua nyob rau saum huab saum cua no. Hmo no ces kuv kuj txawm npaj tau ib zaj dab neeg zaj yuav coj los tham rau peb txhua leej txhua tus tau mloog ua ke thiab. Zaj no kuj yog nyuam qhuav tshwm sim sai sai no kawg nkaus xwb, nyob rau hauv lub zos Loob Xas ces kuj txawm muaj ib tug tub hu tias Kawm Lis. Tus Kawm no nws kuj txawm yog ib tug me nyuam tub hluas xwb tab sis nws lub siab tawv tshaj plaws li. Nws nrog cov laus mus yos hav zoov, mus tua nas tua noog, mus yos hav dej los nws yeej siab tawv tawv, nws yeej tau luag tshaj plaws cov. Mus qhov twg los nws yeej ua ntej loo ua ntej loo xwb. Ces thaum Kawm nrog nrog Kawm txiv thiab Kawm tej txiv ntxawm txiv hlob lawv mus yos yos ua si no, ces Kawm txiv kuj hais rau Kawm hais tias Kawm twb loj tiav hluas lawm thiab Kawm lub siab kuj tawv txaus yuav ua ib tug txiv tsev lawm. Es ua li Kawm puas tau nrhiav tau hluas nkauj los yog hais tias puas tau muaj tej tug uas raug Kawm siab thiab yog hais tias muaj lawm thiab no ces kom Kawm npaj lawv mus yuav poj niam rau Kawm. Ces thaum no Kawm kuj hais rau Kawm txiv hais tias Kawm tsis tau muaj hluas nkauj thiab es tos Kawm nrhiav li ib ob xyoos ntawd kom Kawm nrhiav tau tus uas Kawm nyiam thiab tso Kawm mam yuav. Ces nyob nyob zoo li ib ntsais muag xwb kuj dhau los mus lawm ob lub xyoos. Ces thaum no Kawm kuj tham tau ib tug hluas nkauj nyob rau sab kaum hais ntawd ces thaum no Kawm kuj nyiam kawg nkaus. Ces Kawm txawm los taij Kawm txiv hais tias Kawm nrhiav tau ib tug hluas nkauj ntxim ua nyab kawg thiab kom Kawm niam thiab Kawm txiv lawv mus yuav rau Kawm. Ces thaum no Kawm txiv nkawd kuj mus yuav tau Kawm tus nyab no sab kaum hais los rau Kawm. Ces yuav tau los Kawm lawv tsev neeg kuj yog hais tias muaj peb plaub leeg tub thiab ces Kawm nkawd kuj txawm yog ob tug tub nrab thiab. Ces Kawm thiab Kawm tus poj niam nkawd kuj txawm mus nrhiav tau ib qho av nyob ze ze tim lawv cov hav ntoo yas. Ces nkawd kuj mus hais rau lawv tus txiv hlob es yuav qiv nkawd qhov av ntawd ua teb nplej. Ces ntawm lawv tus txiv hlob qhov av uas nkawd yuav npaj ua teb nplej ntawd mas nram qab teb ces kuj txawm muaj ib tug dej loj loj nyob rau nrad. Tus dej no nws kuj yog ib tug dej uas loj kawg nkaus thiab muaj pob zeb ntau kawg nkaus. Nws kuj ua tsaj thiab tej lub pas ntsuab xiab ntsuab xiab xwb. Yog hais tias yog cov neeg nyiam nyiam yos hav dej ces tab tom zoo pov nplaum tej ntawd rau xwb ntag. Ces tsam no ces nkawd muab nkawd daim teb nplej no ua tas rau hauv ces nkawd ib niam txiv kuj txawm mus pw rau tom teb. Tab sis nkawd tsis tau ua tsev teb ces nkawd kuj txawm muab cov niag ntaub ntaus nplej, cov niag ntaub fiav ntawd coj los thaiv ua nkawd lub tsev teb nkawd pw. Ces Kawm kuj nyiam nyiam mus yos hav zoov thiab ces Kawm txawm nqa tau ib tug lau qaib dib mus thiab. Ces Kawm tus lau qaib dib kuj muab tso ntawm ib sab tsev uas Kawm tus poj niam nkawd pw ntawd. Ces Kawm kuj txawm niaj hmo mus tua nas tua noog thiab mus yos ua si. Muaj qee hmo Kawm thiab Kawm tus poj niam nkawd ua teb tag ntxov me ntsis ces nkawd kuj txawm npaj tau nyuag nplaum tej ntawd mus pov rau nram tus dej nram qab teb nrad. Nram tus dej no ces kuj muaj tej lub pas tej lub pas uas ntsuab xiab xwb thiab muaj muaj ntses kawg nkaus li. Ces thaum no Kawm nkawd mus pov nplaum rau lub pas nram qab ces nkawd kuj yog hais tias mus pov pob zeb rau lub pas pem ntej es kom cov ntses pem ho khiav los rau nrad nkawd mam mus pov nplaum rau thiaj laib ntses ntau. Ces thaum no nkawd kuj ua li no tau ob peb zaug lawm thiab ces muaj ib hmo Kawm nkawd ib niam txiv txawm pw rau hauv tsev. Ces nyuam qhuav qi muag kiag looj hlias xwb ces txawm sis pom ib tug zoo nkaus thaub laus hwj txwv dawb paug los hais rau Kawm hais tias kom Kawm nkawd tsis txhob tuaj phov phov lawv vaj lawv tsev, ua ntawd rau lawv tsis zoo nyob. Ces nws hais no tag ces Kawm kuj tsim dheev los, Kawm kuj tsis nco qab ras ntshai dab tsi thiab rau qhov hais tias Kawm mas thaum nws ua tub hluas nyob nws yog ib tug neeg siab tawv tshaj plaws. Mus dab tsi nrog cov laus nws yeej plooj ua ntej hlo xwb, nws yeej tsis ntshai li, nws siab tawv kawg nkaus thiab. Ces thaum nws npau suav li no los nws kuj tsis qhia nws tus poj niam thiab nws kuj tsis ntshai pes tsawg thiab ces nkawd txawm tseem mus tua tua ntses rau nram tus dej nrad kawg nkaus li. Ces nkawd mus ua no rov qab tau ob peb hnub tom qab ces Kawm kuj rov qab npau suav. Tab sis zaum no Kawm npau suav ces ho tsis yog npau suav pom tus yawg laus ntawd lawm. Kawm ho npau suav hais tias Kawm mus nuv ntses rau nram lub pas dej uas Kawm tus poj niam nkawd niaj hmo mus tua ntses nrad. Ces Kawm kuj txawm npau suav li ntawd hais tias Kawm mus nuv ntses rau nrad, ces Kawm kuj txawm sia ib rab riam rau ntawm duav. Ces Kawm mus nuv ntses ces txawm pom ob tug hluas nkauj twb tsis tsuj saum cov pob zeb li, tsuj saum cov nplaim dej los hais rau Kawm hais tias kom Kawm tsis txhob mus nuv ntses ntawm lub pas dej ntawd thiab kom txhob mus phov phov lawv vaj lawv tsev rau lawv tsis zoo nyob. Ces thaum ob tug hluas nkauj no nws los nrad los mas nws ob tug zoo nkauj kawg nkaus li. Ces los hais li ntawd tag nrho rau Kawm ces nws txawm ua kiag tib tug lwj zus lwj zus lwj zus, ua ob niag mas phem li phem ho o wv rau Kawm xwb lauj. Ces Kawm txawm thau hlo Kawm rab riam uas Kawm sia rau ntawm duav ntawd los muab yoj yim yiag rau kiag ob tug hluas nkauj ntawd ces txawm yaj ua dej tag nrho rau ntawd lawm. Ces Kawm tsim dheev los ua cas yog Kawm npau suav xwb, ces thaum no kuj ua rau Kawm lub siab muab ntsis me lawm thiab. Tab sis Kawm kuj tseem tsis tau ntshai luaj twg thiab, ces Kawm tus poj niam nkawd kuj txawm rov qab mus tua tua ntses rau nrad. Ces Kawm kuj txawm xav twj ywm rau hauv Kawm lub siab hais tias, yog hais tias muaj tseeb mus ntawd kuj los ua kiag kom Kawm pom. Ces Kawm txawm xav li no rau hauv Kawm lub siab xwb, Kawm kuj tsis tau hais tawm thiab. Ces hmo ntawd Kawm thiab Kawm tus poj niam nkawd los pw rau pem nkawd lub tsev teb uas yog hais tias nkawd muab daim ntaub thaiv ntawd. Ces Kawm tus qaib kuj yog nyob rau ntawm ib sab ntawd xwb thiab, ces hmo ntawd Kawm tus poj niam tsaug zog looj hlias lawm. Ces Kawm txawm hnov zoo li muaj dab tsi los sab tom qaum tsev tawm los. Ces twb ua rau tus qaib mas rauj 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 tas zog rau tod. Ces Kawm ntsia thaum ntej los nrad los mas ua tus me me aiv ces los ze zus ze zus ces ua tus loj loj dub nciab ntxoov nyos ntog laib npaj no. Ces los muab Kawm khwb hlo muab Kawm mooj kiag ces Kawm tsis muaj zog, Kawm ua tsis tau li cas li ces Kawm nco tau hais tias muaj ib lub teeb nyob ze ze ntawm Kawm sab tes. Ces Kawm kuj txawm ua tiag ua tiag ncav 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 tau kiag lub teeb ntawd, Kawm tuav kiag tau lub teeb ces ua rau Kawm ntaug nphaws zoo nkaus li tus ntawd yaj ntshis lawm. Ces thaum no Kawm kuj mam li sawv tsees los tsa Kawm tus poj niam hais tias muaj dab tsi tsuam Kawm. Ces kuj ua rau Kawm lub siab ib nyuag me zog ib nyuag yau zog lawm thiab, ces Kawm kuj txawm tsis tau luag pw ntawm teb ntawd lawm. Ces txij thaum ntawd los Kawm thiab Kawm tus poj niam nkawd txawm cia li tsis mus pw rau pem teb, ces nkawd kuj npaj mus ua nruab hnub hmo ntuj nkawd rov qab los tsev lawm xwb thiab. Thiab kuj ua rau Kawm tsis muaj peev xwm uas yuav mus plob hav dej yuav mus tsaus dej rau nram tus qab dej nrad ntxiv lawm. Ces thaum no Kawm nkawd los rau tom tsev no ces Kawm kuj txawm muaj ntsis mob ua xyub choo ntawd. Ces Kawm tus poj niam thiaj li hu mus rau Kawm tus poj niam tus niam tais mas nws txawj ua neeb thiab. Ces Kawm tus poj niam thiaj li hu mus rau niam tais kom pab saib seb ua cas Kawm ho yuav mob li ntawd thiab. Ces niam tais saib, tus niam tais thiaj li hais tias Kawm nkawd mus nphav lawv tej tsev es lawv thiaj li ua ntawd rau Kawm nkawd. Ces tus niam tais kuj tawm teem rau thiab ua neeb kho kho rau ces Kawm kuj rov qab xis nyob lawm. Ces txij thaum ntawd los Kawm lub siab txawm cia li zoo nkaus li tej yam dab tsi cia li muag kiag uas tsis tshua tau luag mus yos hav zoov thiab mus plob hav dej lawm. Ces txij thaum no los nkawd ib niam txiv cia li tsis mus plob hav dej, ces nkawd kuj muab nkawd daim teb ntawd ua tag sau los tsev tas. Ces Kawm kuj los nyob Kawm xwb, kuj tsis muaj teeb meem dab tsi rau Kawm thiab. Ces txij thaum muab tej teeb meem no rau Kawm tag los Kawm cia li tsis kam mus plob hav zoov mus yos hav dej ntxiv lawm. Ces nyob tom qab no Kawm thiab Kawm tus poj niam nkawd kuj khiav raws niam tais rau sab Kaus Hais los yog tias rau sab thaj Kaus Hais ntawd lawm. Ces kuj tsis muaj teeb meem dab tsi rau nkawd ib niam txiv no thiab, es tej zaum ntshe yog nkawd mus nphav raug luag tej es luag tej thiaj ua ntawd xwb thiab. Ces zaj no kuv tsuas muab tham los tso tseg txij no xwb, es thov kom nej txhua leej txhua tus ntsib txoj kev noj qab thiab nyob zoo.